fucking get here! That's my shit! Bon les gars, là il faut couler au moins sur la moitié. Vous avez vu? Et après on va être vite bloqué là. Passe devant. Je crois que vous êtes tous morts les gars. Bien joué à vous. Franchement, impossible de passer par là, mais bien joué à vous. Ouh, bravo. Bien joué les gars, merci pour la cover. Vas-y, vas-y, n'aie pas peur. Attention. La chatte, la chatte, la chatte. Toi non plus. Cours-moi. On se tire pas à travers? Ok, juste, c'est pour confirmer avec toi. Ouais. C'est un mur techniquement. Ben on se tire pas à travers. Je te l'ai mise? Ah ouais, non, je pense. Vas-y, on fait. Tu joues au couteau? Oh oui. On joue au couteau. Ici, ça joue au couteau. Regarde pas. Ah, j'ai le chapeau mon pote. Bien joué à toi. Ah, bien joué mec.
Ouais, ça je suis d'accord. C'est cool. Quand je fais une dernière et j'arrive, t'auras pas plié encore. On est prêt? Allez. Non, ça c'est moi. Bien joué, Thomas.